Hola corazoncitos, ¿cómo están? Espero que muy bien. Yo sí, estoy muy bien. ¿Todos estamos bien, contentos y felices? ¿Sí? Me voy a tomar un ratito, con permiso, señores, señoras, niños, niñas. Me voy a tomar un ratito para saludar a mis corazoncitos de Paraguay, que sé que nos escuchan mucho, a mis corazoncitos de Uruguay, a mis corazoncitos de Argentina, mis corazoncitos de Colombia, a mis corazoncitos de Chile, mis corazoncitos de Perú, y a unos corazoncitos que están lejos de aquí, pero que también nos escuchan mucho. Muchísimas gracias a todos mis corazoncitos de España, a todos. Muchísimas gracias por escucharme, muchísimas gracias por siempre estar aquí aprendiendo con estos cuentos, disfrutando. Para mí es maravilloso poder compartir estos momentos con ustedes y a pesar de que muchas veces el tema de los mensajes en los podcasts no se puede, sé que me siguen mucho, hay muchos que han apretado el botón de seguir, de me gusta, de compartir, me han dado estrellitas y todo, les agradezco un montón porque eso, hay una cosa que se llama algoritmo que hace que, crezca cuando ustedes hacen eso y es gratis, entonces podemos llegar a más lugares, a más corazoncitos que nos escuchan y eso es muy lindo porque me gusta que estos cuentos crezcan junto a ustedes y que con tantas buenas enseñanzas que nos deja cada cuento del Búho Sabio podamos nosotros crecer, aprender y ser mejores personas. Muchísimas gracias. No saben cuánto los quiero, en serio, un montón. Les mando un abrazo enorme. Vamos a compartir el cuento de hoy, ¿sí? Empezamos. El cuento de hoy se llama Un día de campo en el bosque encantado. En un tranquilo valle, rodeado por un bosque encantado, vivían 4 amigos llamados Elena, Andrés, María y Lucas. Estos 4 amigos eran amantes de la naturaleza y siempre buscaban la oportunidad de explorar y aprender nuevas cosas en el bosque mágico que tenían cerca. Un hermoso día de primavera decidieron organizar un emocionante día de campo en el bosque encantado. Prepararon sus mochilas, una comida deliciosa, agua fresca, una guía de plantas y animales y también unas mantas para sentarse a descansar debajo de los árboles. Cuando llegaron al bosque, se maravillaron por la belleza de la naturaleza y sus alrededores. Andrés, que era muy curioso, rápidamente sacó la guía de plantas y, a ver, comenzó a identificar diferentes especies de árboles y flores. También las dibujaba y lo anotaba todo en su libreta. María y Elena, que eran muy observadoras, usaron sus binoculares para buscar pájaros y animales escondidos entre las ramas. Mientras tanto, Lucas, que era muy aventurero, exploró los senderos del bosque en busca de un lugar perfecto para acampar y hacer una buena fogata. De repente, escucharon un ruido entre los arbustos. Todos se detuvieron y vieron salir a un conejito travieso que los había asustado, que se acercó a ellos muy curioso también. Elena se agachó y le habló con ternura. Hola, conejito, ¿qué tal estás? ¿Sabes algo sobre las plantas y animales de este bosque? El conejito movió la cabeza y señaló a un claro que había un árbol caído. Su carita lo decía todo. Estaba triste porque una gran tormenta había tirado ese árbol. Creo que ese árbol necesita ser plantado de nuevo, dijo. Entonces los amigos se fueron juntos
y trataban con mucho trabajo de plantar de nuevo ese árbol y decidieron cuidar de él para que crezca fuerte y sano. Los 4 amigos se pusieron manos a la obra y sí, lograron plantar el árbol con mucho cuidado. Luego hicieron la promesa firme y seria de regresar para cuidarlo y asegurarse que crezca feliz en su nuevo hogar. Después de su trabajo, los amigos se sentaron alrededor de la fogata y compartieron una deliciosa comida. Rieron, contaron historias y disfrutaron de la compañía y el calor de la amistad. Mientras el sol se ponía en el horizonte, observaron el cielo estrellado y se maravillaron con la belleza de la naturaleza. Este ha sido el mejor día de campo que hemos tenido, dijo Andrés con una sonrisa. Sí, y también hemos aprendido mucho sobre la importancia de cuidar la naturaleza y ser responsables con el medio ambiente, agregó Lucas. Elena, María, Andrés y Lucas se abrazaron y prometieron seguir explorando, aprendiendo y cuidando la naturaleza juntos. Y así, entre risas y sueños de futuras aventuras, terminó su maravilloso día de campo en el bosque encantado. Y ya sé que viene la pregunta, ¿es el bosque donde estás tú, Adita? No, esta vez no. Todas las otras veces sí, corazoncito, pero esta vez no, este es otro. Lo que pasa es que no hay un solo bosque encantado, pero en este bosque pueden ir las personas en donde estoy yo, no. Les mando un beso, ¡mua! No se olviden de la tareita. La tareita de hoy es dibujar. Si alguna vez ustedes tuvieron un día de campo, ya sea con los amigos, con la familia, si fueron tal vez a una plaza, no necesariamente tiene que ser, ya me están delatando los pájaros, escuchen. Rodeada de árboles en el bosque. Les decía, no hace falta que sea un día de campo en sí, tal vez fueron a la plaza, pero compartieron unas galletitas, un juguito, una agüita con sus amigos y bueno, ya es como un picnic. Así que bueno, dibujen la parte que más les gustó del cuento, dibujen la parte que más recuerdan del picnic que hayan hecho ustedes con su familia, con sus amigos y lo colorean hermosamente como hacen siempre. Mis amores, les mando un beso muy grande. Hasta la próxima.